Hey, salut à tous les amis, c'est PokéPizzaBoy au micro et aujourd'hui on est le 18 juin et oui, c'est la sortie officielle de Reign de Glace. Donc moi j'ai réussi à me procurer, comme vous avez pu le voir, des tripacks. Donc j'ai les deux types de tripacks, donc le premier c'est Ronflex, le deuxième ce sera Evoli, donc on va le faire en deux vidéos. Qu'est-ce qu'on a aussi, vous le voyez un tout petit peu là, donc nous avons les coffrets dresseurs d'élite, et ouais les amis. Donc ça va être ouvert aussi sur la chaîne, je vous montre vite fait ces magnifiques coffrets. Ils sont super beaux, ils sont super beaux, ils sont stylés. Franchement c'est quelque chose à avoir. Donc j'espère que vous allez réussir à mettre la main dessus ces items. Moi j'ai eu de la chance, franchement pour avoir ces deux ETB j'ai eu de la chance de malade. Je me promenais, j'étais censé aller acheter des mangas. Et là qu'est-ce que je vois? Je vois les ETB juste à côté. J'ai couru, j'ai pris une de chaque. Et j'ai fait yes. Ah là là, donc c'est super cool. Donc le tripack va se l'ouvrir en Megamix. Donc pour ceux qui ne savent pas, donc moi j'aime bien un peu mélanger. À chaque fois j'ai 3 boosters. Donc je les mélange tous et après on se les voit comme ça pour voir un peu quand les ultras vont tomber. S'il y en a, bien sûr. Et au niveau du prix, donc je l'ai payé, je sais plus si je l'ai dit, donc je l'ai payé 16 € le tripack, donc ça va, c'est un prix convenable. Et donc nous allons partir pour la petite ouverture en noir et blanc et le petit mélange Megamix en même temps. Et donc nous revoilà, donc je vais vous montrer la petite carte promo de la Ronflex, point final. Donc elle est assez stylée, le petit Ronflex là qui fait son petit parle à ma main où il veut faire un petit high five là. On va le sliver tout de suite, hop là, et voilà. Et je vous montre le petit jeton de Mew qui est assez marrant. Mew avec la grosse tête là. Et donc sans plus tarder, allons à ce qui nous intéresse le plus de chez plus. Bim, le tripack Megamix. Et c'est parti. Donc on va commencer. J'espère qu'on va avoir de la belle carte énergie, de la superbe belle carte. Alors, dessus la chaîne, c'est la deuxième ouverture qu'on va faire de Reign de Glace. Il y avait déjà eu l'ouverture d'un kit d'avant-première, donc c'est le kit qui est ici. Donc si vous n'avez pas vu la vidéo, n'hésitez pas à aller la voir, il y a quand même eu de la bonne pioche. Et donc nous commençons avec notre première rare, qui est autre que Sévipère. Ok. Désolé, le focus il a l'air de pas très bien marcher là. Hop là, Rangourmand. Oh, superbe illustration, elle est pas mal l'illustration, donc je fais un petit zoom dessus. Elle est assez stylée, je l'aime bien. Je l'aime bien, il est en train de gambader dans les prés là. Flambino, Wistempo, What, Chocabo, Sucroquin, Low Class, superbe Low Class là, avec sa dresseuse derrière. Sophora. Oh, nous avons donc Cobaltium en reverse rare. Oh, et c'est donc un Lougarok holographique que nous allons avoir. Je vais mettre ça comme ça. On va le sliver aussi. Ah, ma sleeve s'en va là. Qu'est-ce qui se passe? Elle veut pas rester. Et
Voilà, le petit Lougarok holographique. Qu'on va le mettre là. Hop là, qu'est-ce qu'on a eu d'autre? Donc là, on a en Reverse Fogler. Ah, Zeblid sans charge. Oh non. Et ben voilà, nous avons fait nos 3 rares du tripack. Et on voit la reverse qui est cachée là, donc c'est bien top. Et nous avons Sucrène en reverse rare. Ok. ok. Donc je vous passe vite fait un peu les autres cartes, hein, histoire qu'on découvre aussi les nouvelles illustrations de la série, hein, qui sont pas mal. Hein. Il y en a qui sont super stylées. Fogler encore une fois, et c'est fini. Et donc voilà. Hop là, et nous voici pour le petit récap, hein, du tripack Ronflex. Donc le tripack que j'ai ouvert en mode Megamix et qui est pour justement le lancement de la série Reine de Glace. Hein. Malheureusement, on n'a pas fait fort, hein, pas fort du tout. Donc la belle Ronflex, hein. En reverse, hein, les Sucrènes, le Fogler et le Cobaltium. Par la suite, le petit Zeblitz, le C-Viper et Lougarok holographique. Donc quand même on a eu une petite holo, mais c'est tout, pas de ultra rare, pas de full art alternative pour le moment. J'espère qu'on va en piocher. Et donc moi je vous dis à bientôt, hein. N'hésitez pas à lâcher des pouces bleus si la vidéo vous a plu, à vous abonner, hein, si vous voulez être abonné et rejoindre le gang de la Poké Pizza Family. Et moi je vous dis à bientôt, ciao.